Man magawidan alagite tinaglabas day di ayan nga itan ket narsaan jakmet sabali adayat may palagip lapta di nalaos arag sakta aldaw ken rabi nga adda ka ditoy denna jak aninam nama aranggasam daytoy rikna anyan nga ulpit mo siya kunding kaingkulbo sabali adayat may palagip laeng day di kari asyak tulaeng tingka ay ayate inggat bin